কমিটির বার্ষিক বোনাস দিতে হবে। Mid day meal কমিটির কর্মীদের প্রতি মাসের বেতন প্রদান করতে হবে। Mid day meal কর্মীদের প্রতি মাসের বেতন প্রদান করতে হবে। Mid day meal কর্মীদের নিয়মিত করতে হবে। Mid day meal কর্মীদের নিয়মিত করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে, করতে হবে। 10 মাসের পরিবর্তে 12 মাসে পারিশ্রমিক বেতন প্রদান করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। বার্ষিক বোনাস দিতে হবে। দিতে হবে, দিতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। Mid day meal কর্মীদের প্রতি মাসে বেতন প্রদান করতে হবে। করতে হবে। Naidi o jaga taka choba wnglai tongkha, borok lainani bagwi lai maya wng tongkha. Mid day meal কর্মীদের 8000 বেতন দিতে হবে। 10 মাসের পরিবর্তন 12 মাসের পরিবর্তন টাকা দিতে হবে। 10 মাসের ন্যূনতম বেতন 18,000 টাকা করতে হবে। 10 মাসের পরিবর্তে 12 মাসের পারিশ্রমিক প্রদান করতে হবে। নিয়মিত করতে হবে। অনিয়মিত mid day meal কর্মীদের নিয়মিত করতে হবে। Mid day meal কর্মীদের ছাঁটাই করা চলবে না। কর্মীদের ছাঁটাই করা চলবে না। Social media ni phainairokno, chini sir songno ang prothom swkangno ani hamjakma tei khulumung yapharwi, sir songno khulumung yapharo. Kok khai mano, chwng dirgo din, aswk din, prai onek bosor, 20 bosor romwi chwng chini andolon chwng khlai tongmani, kintu chini andolonni kuno phol maya, kuno chwng andolon khaibo chini kuno result maya. Aboni bagwino chini sara Tripura bebik 11,100 mid day meal kormirok, mamui songnairok, school ni mamui songnairok, tini obo hai khe bohokni jala bai, dukho kosto bai, mokolni mwktwi bai khaiwi chwng tini o jaga o phai mukhyamantri thani chwng kok sanani. Tini mukhyamantri bono sikha mantri bo, o rajyoni bono mukhyamantri, bono sikha mantri, aboni bagwi sara Tripura ni school no nai tongnai, sara Tripura ni mamui songno nai tongnai, bono chini bupha, bono chini ama, chwng aboni bagwi bini thani amani thani sankha hinkhe bwrwichwk borokni kokno tongo, bumani thani sankha hinkhe mungsa le dud machao hima hai. Chwng aboni bagwi sara Tripura ni mid day meal cooker rok tini mukhyamantri, uni sikha mantri, aboni bagwi chwng bini thani chini tini dabino chwng bini thani yapharwi, chwng bini yakung romwi, chwng bini yak romwi tini chwng bini chini dabino chwng nahanani bagwi chwng tini prostuti khai. Nokni asol main dabi le tamo? Chini main dabi wngkha, prothom swkangno tongo chini dabi, ek number dabi tongo chini mid day meal worker rokno 18,000 taka beton khai marinai. Second dabi tongo chini 12 mas samung khlai tamgwi 10 mas ni samung rang ri, aboni bagwi chini dabi. Aboni logo tongo tei kaisa tin number dabi, mas brum brum chini rang, mane chini rang account bank o habri marinai. Tei kaisa four number dabi tongo chwng proti bosor bosor ni mid day meal worker rokni rangno wngkha bonus marinai. Aboni logi tongo chini mid day meal kormino school ni nori man glak. Chwng kwbangma no tei kaisa dabi tongo chini, kwbangma chwng omo hai khe chwng news ni social media ni bising chwng khnakha, school kwbangma mane 123 ta, 125 ta, 162 ta omo hai khe school je khai nornani hin chwng je news ni bising chwng khnamani, kintu a je school ni je mamui songnairok school norwi rikha hwnkhe aroni school ni mamui songnaini bini bobisot tongo, bini bwsa tongo, bini busuk tongo, bo abro o samung khlai chamani, a je samung rang maya wng thangkhe bini bobisot boro thangnai, aboni dai sir, chini sikha montri, uni mukhyamantri, tini chwng bobai kok sanai, aboni dabi chwng puron khainai bagwi chwng phalaijak. Aboni yagulo tongo chini dabi, teibo dabi tongo chini mid day meal worker rokno PF chalok, provident fund chalok ma khainai, jephuru chini samung pai thango, aphuru chini 5 lokho taka khai chwngno rang marinai chwng chini dabi tongo. Tabuk le norok bwswk par mahina beton manwi tong? Tabuk hwnkhe chwng chini maso chwng mas tal brum no chwngno rang ri tongo, maso 2500 taka khlai. Kintu maso 2500 taka phano buini kwbangma hajar hajar maso khlaio. Chini matro dino matro 73 taka othoba 83 taka chini rang khlai. Abo bai kunu bazaro thangwi kunu bank loan nanani buya, kunu dukandar phano chwng dukandar phano mal dukan bagri na gosiya. Khoroksa borok thani rang sana thangkhe ani bwsa lumui tongo, ani admission khainani bagwi judi rang sanai thangkha hwnkhe abo bai a 2500 taka rang bai chwngno kebo gosiya. Aboni bagwino chwng chini sikha montri thani tei mukhyamantri thani chini dabino chwng puron khainai yaphana bagwi chini hamjakma khorang bai, hamjakmung bai chwng chini bini yaphana bagwi chini mid day meal worker rok mokolni mwktwi yorwi tini o jaga kwbangma sara Tripura ni chini mid day meal worker rok bwrwi chi bura. Sara Tripura da tini? Sara Tripura ni borok tini omo hai khe kuthum lai. Borok bwswk total? Total tongo chini sara Tripura o 11,130 jon chini worker rok tongo. Omo hai choba khaimani tini to puila na age rok khaijak. Chwng obo hai kheno chini choba dirgo din chwng choba khlai phaikha. Chwng tabukbo chini doromai tabukbo bariya kho. Bwswk bosor khai phaikha? Chwng prai 2002, 2003 theke chini samung khlailai phaimani tabuk porjonto chini doromai bariya kho, prai running tongo, running choloi tongo prai 22-23 bosor. Nini mung? Ani mung khe Rajya Committee ni convener Bir Kumar Debbarma, ang bo khoroksa songnaino.